Oke. Sebelum kita membaca Lukas 13, kita akan berdoa dahulu. Kita minta boy-boy berdoa. Oke, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih atas berkat-Mu sepanjang hari ya Pak. Terima kasih atas jagaan-Mu sepanjang hari juga. Dan pada malam ini kami belajar tentang firman-Mu, menyambung parable kami Tuhan. Sertailah kami dengan Roh Kudus-Mu. Di dalam nama Yesus saya doa, amin. Amin. Lukas 13 ayat 1. Lukas 13 ayat 1. Nanti berarti. Lukas 13 ayat 1. Pada waktu itu datanglah kepada Yesus beberapa orang membawa kabar tentang orang-orang Galilea yang darahnya dicampurkan Pilatus dengan darah korban yang mereka persembahkan. Ayat 2. And Jesus answered and said to them, "Do you suppose that this Galilean was worse sinner than all other Galileans, because they suffer such things?" Ayat 3. Boleh. Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Ayat 4. Titik. Atau sangkamu kan 18 orang yang mati ditimpa menara dekat Siloam lebih besar kesalahannya daripada kesalahan semua orang lain yang diam di Yerusalem. Ayat 5. Ya. I tell you, no, but unless you repent, you will all likewise perish. Ayat 5 beritahu Jesus beritahu. Unless you repent, you will all likewise perish. Dalam bahasa Melayu apa itu? Jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Jikalau kamu tidak bertaubat, kamu akan binasa, kata Yesus. Kita perlu bertaubat. Okay? Dan untuk menjelaskan kita perlu bertaubat, Yesus kongsi satu parable. Dan kita dapat di Lukas 13 ayat 6. Oke, sekarang kita pergi ke parable ya. Kita perlu bertaubat. Okay. Ayat 6. Boleh baca. Lalu Yesus mengatakan perumpamaan ini. Seorang mempunyai pohon ara yang tumbuh di kebun anggunnya, dan ia datang untuk mencari buah pada pohon itu, tetapi ia tidak menemukannya. Seorang ada pokok apa pun? Pokok ara. Pokok ara di kebun anggur. anggur. Okay. Dia tanamnya dan dia cari buah. Sama ada dia harap ada buah. Rupa-rupanya tak ada buah. Ayat 7. Atik. Lalu ia berkata kepada pengurus kebun anggur itu,
Sudah 3 tahun aku datang mencari buah kepada pohon ara ini dan aku tidak menemukannya. Tebanglah pohon ini. Untuk apa ia hidup di tanah ini dengan percuma? Ya kepada orang yang menjaga. Sudah 3 tahun saya tunggu-tunggu buah. Dia tidak berbuah. Tebang saja. Berapa ya lepas ya. Ayat 8. Ada. But he answered and said to him, Sir, let it alone this year also until I dig around it with fertilizer. Orang itu berkata apa? Biarkanlah. Tunggu setahun lagi. Apa yang orang itu buat? Temu cangkul dan bagi baca. Lepas tu ayat 9. Dia baca. And if it bears fruit, well, but if not, after that you can cut it down. Okey. Cuba fikir apa maksud variable ni. Boy. Kalau kita lihat macam tu, dapat kita faham maksud variable. Kira. Okey. Cuba. Macam kalau tidak buah, tebang. Maksudnya tidak berbuah, tebang. Ya. Variable ni dikongsi oleh Yesus untuk mengukuhkan apa yang dia disebut. Kita perlu bertaubat. Dan dalam kata lain, kita perlu berbuah. Tetapi soalan di sini, sebagai seorang Kristian, untuk kita masuk ke perintah syurga, apa syaratnya? Perlukah kita berbuah? Itu soalan. Untuk kita masuk ke perintah syurga, adakah syaratnya kita perlu berbuah? Adakah syarat untuk masuk ke perintah syurga kita perlu berbuah kan? Atau kenapa? Mungkin. Okey. Sebagai seorang Kristian, syarat untuk kita selamat. Hanya satu. Maka kita pergi ke buku Romans. Syarat untuk kita selamat hanya satu saja. Romans bagi 3. Romans bagi 3 ayat 22. Apa syarat untuk kita masuk ke perintah syurga? Romans bagi 3 ayat 22. Kamu baca. Even the righteousness of God, which is through faith in Jesus Christ, to all and all who believe. For there is no difference. Ayat 23. For all have sinned and fall short of the glory of God. For all have sinned, semua berdosa. Okay, fall short, tak mencapai standard Tuhan.
For all have sinned, semua berdosa, semua fall short, tak sampai ke tahap Tuhan. Okay. Lepas tu ayat 24. Ya. Being justified freely by His grace through the redemption that is in Jesus Christ. Okey. Bahasa Melayu 23. Kerana semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Ayat 24. Dan oleh kasih karunia telah dimenangkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. 24. Faham tak dengan kata oleh 24 nanti? Tak faham? Atik baca ayat 24. Dan oleh kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma kerana penebusan dalam Kristus Yesus. Kita pergi ke satu ayat untuk kita faham. Ephesians bagi 2. Ephesians bagi 2 ayat 8. Ephesians bagi 2 ayat 8. Boleh baca, Pak? Sebab kerana kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil usahamu, pemberian Allah Ta'ala. Kita diselamatkan oleh apa? Disebutnya tadi. Pemberian Allah. Kita diselamatkan oleh iman. Itu adalah pemberian Allah Ta'ala. Okay, kita diselamatkan oleh apa? Macam mana kita memperolehi keselamatan? Macam mana kita memperolehi keselamatan? Melalui iman. Okay. Melalui iman. Itu adalah satu pemberian dari Allah Ta'ala. Paham tak? Paham. Macam mana kita selamat? Macam mana kita selamat? Melalui iman. Apa maksudnya? Macam mana kita selamat? Melalui iman. Ya. Apa maksudnya? Dalam bahasa Inggris, we are saved by faith. Dan itu bukan kerja kita. Itu adalah kerja Tuhan. Dan kita tak boleh berbangga-bangga. Dia berkata, dia diberi percuma-cuma, free, satu pemberian yang free. Jangan kita sombong, sebab itu adalah pemberian dari Allah Ta'ala. Apa maksud itu? We are saved by faith. Okey. Kita faham lagi. John 3 ayat 16. Nanti kamu ingat? John 3:16. Ingat? Boleh ingat, Pak? Ingat. Okey. Coba baca. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. That whoever believes shall not perish but have everlasting life. Whoever believe. Itu adalah iman. Believe, percaya. Okey. Jadi macam mana kita memperoleh keselamatan dia? Apa maksud itu? Saya mungkin kalau orang tanya kamu, kalau Angel tanya kamu, macam mana kita mau selamat? Believe. Angel kata, saya tak faham. Believe. Kita harus terangkan lebih lagi. Believe. Apa maksudnya?
Bersama kita nak terangkan. Believe. Okay. Believe in the Lord Jesus Christ. Percaya Jesus adalah juru selamat. Okay. Apa maksud itu? Percaya Jesus adalah juru selamat. Percaya dia mati. Ya, percaya dia mati. Apa maksud itu? Kita semua percaya, ya. Saya percaya 2000 tahun dahulu dia datang dan dia mati. Apa maksudnya? Mereka cukup macam itu. Okey, kita percaya dia akan datang bersama dengan kita. Apa lagi? Entahkah itu saja? Apa ada lagi? Okey, macam ini. Kamu percayakah? Kamu percayakah? Ada contoh yang paling baik. Kamu percayakah besi boleh terbang? Contoh yang kapal terbang yang dibuat oleh besi boleh terbang. Kamu percayakah? Percaya? Percaya, adik? Kamu percayakah kapal terbang boleh terbang? Ya, Kenapa kamu percaya? sebab dia terbang, kapal terbang. Saya sudah saya sudah menumpang. Kamu sudah lihat kan? Ya. Kamu sudah lihat dia terbang. Kamu percaya? Okey. Dia sama seperti kita percaya Jesus adalah juru selamat. Sebab kita pernah lihat di TV, di Alkitab, dia mati di kayu salib, dia adalah juru selamat. Kita percaya. Tak cukup dah itu. Itu percaya. Syaitan pun percaya. Dan dia bergetar. Tapi dia tak selamat. James. Buku James. James bagi 2. James bagi 2 ayat 19. Hati baca. Yakobus bagi 2 ayat 19. Yakobus. Engkau percaya bahawa hanya ada satu Allah saja. Itu baik. Tetapi setan-setan pun juga percaya akan hal itu. Dan mereka gementar. Setan pun percaya. Dan mereka bergetar. Tapi mereka tak selamat. Kenapa mereka Mereka bergetar? percaya. Kenapa mereka bergetar? Ya. Mereka tahu Tuhan itu ada. Tuhan itu juru selamat. Mereka percaya. Mereka bergetar. Sebab satu hari nanti mereka akan mati di musnahkan. Mereka takut. Mereka percaya. Tapi mereka tak selamat. Ada apa maksud percaya itu? Balik kapal terbang tadi. Balik kepada kapal terbang tadi. Kamu percaya kan? Tapi percaya kapal terbang boleh terbangkan. Sebab apa? Kita melihat. Ya, macam syaitan percaya Jesus itu juru selamat sebab mereka telah lihat. Apa beza syaitan dan kita orang? Kamu percaya kapal terbang boleh terbang? Okey. Tetapi berani kamu naik kapal terbang? Second time? Kita berani. Kalau kamu ya belum berani sangat kan? Itu berarti kamu tak percaya. Kamu tak percaya. Kalau kamu percaya kapal terbang boleh terbang, kamu tak takut. Kamu sudah percaya kan? Kalau kamu masih takut-takut,
kamu tak berani. Sebab itu adalah hidup kamu. Kamu akan jatuh. Kamu coba boleh jatuh. Kamu takut kan? Ya, macam itu. Kamu percaya Jesus itu juru selamat kan? Tetapi adakah hidup kamu berani menepan Jesus itu? Hidup kamu mau diletakkan di tangan dia? Itu dia bezanya. Syaitan percaya, tapi dia tak letakkan hidup dia di tangan Yesus. Kita percaya dan kita letakkan hidup kita di tangan Yesus. Apa maksud letakkan tangan hidup kita di tangannya? Itu satu soalan lagi. Apa maksud meletakkan hidup kita di tangannya? Meletakkan, ya, bagi dia kontrol. Kita percaya dia sudah dapat, itu kita percaya apabila dia kontrol kita akan paling selamat. Dan biar dia kontrol. Itu salah satu. Kita percaya dia sehingga semua yang dia sebut kita ikut. Sebab kita percaya. Itu. Contohnya kalau kamu ikut kapal terbang kan, dia itu pilot kata jangan sekali-sekali buka pintu itu. Kamu tak akan buka kan? Sebab kamu percaya. Itulah. Kamu tak akan lawan. Itu maksudnya percaya. Okay? Itu dia. Dan apabila kita percaya, kita akan ikut. Dan apabila kita ikut, okay. Balik kepada pokok adat Miko dan Go. Kalau kita tak berbuah, kita akan ditebang. Tetapi soalan tadi, perlukah kita berbuah untuk kita memperoleh keselamatan? Tak perlu. Tunggu loh. Ya, tak perlu. Pemberian itu percuma. Dia beri kepada kita. Dia beri kepada Atik. Semasa Atik berpisah. Nah, Atik, kamu sekarang hidup berkekalan. Hidup berkekalan bermula saat kamu berpisah. Kamu tahu hidup kamu tak akan putus-putus. Kamu hidup sampai kamu tua, kamu tidur sekejap dan setelah kamu sambung lagi hidup selama-lamanya. Okay. Itu ada pemberian Tuhan. Oke, kamu percaya. Kamu percaya Jesus itu juru selamat. Kamu letakkan hidup kamu kepada dia. Hidup kamu yang lama itu kamu kuburkan masa kamu berpisah. Kamu naik. Jesus berkuasa dalam hidup kamu. Oke, kamu sudah diselamatkan. Kita semua sudah. Kamu sudah. Saya pun sudah. Kita sudah diselamatkan. Kita tak perlu buat apa-apa. Itu satu pemberian dari Tuhan. Kita sudah diselamatkan. Oke? Jadi apa syarat untuk kita masuk ke perintah syurga? Tak perlu buat apa-apa. Percaya saja. Percaya, terima Yesus sebagai juru selamat. Itu saja. Soalan seterusnya. Setelah kita selamat. Kamu sekarang sudah selamat. Sudah diberi sama, sudah selamat. Berarti hidup kamu ini hidup yang baru. Bukan hidup lama. Jesus sekarang berkuasa. Bukan syaitan lagi ya. Dulu syaitan yang berkuasa. Dulu hantu iblis yang berkuasa hidup kamu. Sekarang syaitan, Jesus yang berkuasa. Sudah selamat kan? Contoh yang baik, kamu sudah selamat. Jesus berkuasa dalam hidup kamu. Tapi kalau kamu masih mencuri, Jesus belum berkuasa dalam hidup kamu.
kamu harus beri dia berkuasa lagi. Kamu jangan biar syaitan berkuasa lagi. Itu pilihan kamu. Selalu beri Yesus berkuasa lagi. Dan segala apa yang kami buat adalah bukti siapa yang bermaharaja rela dalam hidup kita. Yesus kah syaitan? Kalau Yesus tetap bermaharaja rela, kita akan selamat. Okay. Nah itulah syarat. Nah, itulah orang itu dia harap berbuah. Dia harap kita, Tuhan harap kita jemput dia berkuasa. Kita sudah selamat. Ya, Tuhan harap kita mengizinkan dia berkuasa hidup kita. Kalau kita tak mengizinkan dia berkuasa, berarti kita tak percaya dia. Kita tak trust dia. Kalau kita trust dia, dia adalah yang terbaik. Kita mau izinkan dia. Kita jemput dia berkuasa hidup kita. Dan contohnya kalau kamu percaya dengan bapa kamu, kalau bapa kamu kata inilah yang terbaik, ikut jalan ini yang terbaik. Kalau kamu percaya dia, kamu akan ikut. Maksudnya, kalau kamu percaya, kamu akan ikut. Oke, balik kepada variabel tadi. Dia harap kita berbuah. Dan apa yang dimaksudkan oleh orang yang membaca dia? Yang sudah mau kebanggaan, tapi orang itu kata, jangan, no. Saya akan cangkuk, saya akan baca dia. Apa maksudnya? Tuhan tak terus teman kita. Selagi masih ada nyawa ikan, dia akan beri kita peluang. Okay. Selagi masih ada peluang, walaupun sedikit, dia tidak akan terbang. Dia masih beri kita peluang. Okay. Itulah kebaikan Tuhan. Selagi kita masih tidak buang dia masih beri kita peluang. Dan dia akan usaha cangko ya, beri baja ya. Dengan apa yang dimaksudkan cangko beri baja? Mungkin dia akan hantar orang untuk mengajar kamu. Mungkin dia hantar uncle untuk mengajar kamu. Mungkin dia hantar pastor mengajar. Supaya kamu tidak terlalu tak ingat. Itu maksudnya dia berusaha cangkul tanam supaya sentiasa ingat Tuhan. Itu maksudnya. Dan apabila kita tak juga selamat, bolehkah kita salahkan Tuhan? Kenapa? Sebab dia sudah usaha, sudah usaha beribadah, kita masih tidak membuah. Dan salahkan Tuhan. Itulah pada akhir zaman, apabila semua orang dihukum, semua orang mengetahui apa, mereka semua akan berkata di Filipi bagi 2. Filipi bagi 2 ayat 10. Filipi bagi 2 ayat 10. Apabila hukuman semua sudah dijatuhkan ke atas semua orang, semua makhluk akan apa? Semua
Semua makhluk apa ada? Bow down. Ya, semua makhluk akan tunduk dan sembah Dia sebab mereka akui Tuhan tu, mereka akui apa? Tuhan telah mereka akui bahwa Tuhan telah buat segala-galanya untuk kita dan kita masih tidak berbuah. Tak boleh salahkan Tuhan lagi. Okey. Ada soalan? Kita tak boleh salahkan Tuhan. Tuhan telah usaha sebaik mungkin. Malah Dia berkata, ada satu riwayat seperti itu di Yesaya bagi 5. Yesaya bagi 5. Coba kita buka ke Yesaya bagi 5. Yesaya bagi 5. Okey. Saya mau boleh baca dalam bahasa Melayu. 5 ayat 1. Ayat 1 sampai 4. Aku hendak menyanyikan nyanyian tentang kekasihku. Nyanyian kekasihku tentang kebun anggur. Kekasihku itu mempunyai kebun anggur di lereng bukit yang subur. Dia mencakulnya dan memohon batu-batunya dan mendalaminya dengan pokok anggur pilihan. Dia mendirikan sebuah menara jaga di tengah-tengahnya dan menggali lubang tempat memeras anggur. Lalu dinantinya supaya kebun itu menghasilkan buah anggur yang baik, tetapi yang dihasilkannya adalah buah anggur yang asam. Maka sekarang, hai penduduk Yerusalem dan orang Yehuda, adililah antara aku dan kebun anggurku itu. Apakah lagi yang harus diperbuat untuk kebun anggurku itu yang belum kuperbuat kepadanya? Aku menanti supaya dihasilkannya buah anggur yang baik. Mengapa yang dihasilkannya hanya buah anggur yang asam? Kau berarti ni ayat 3. Macam lagi ayat 3 apa? Maka sekarang, hai penduduk Yerusalem dan orang Yehuda, adililah antara aku dan kebun anggurku itu. Adililah. Menghukumlah Tuhan. Adililah Tuhan. Lepas dia berkata di ayat 4. Apa lagi yang saya boleh buat terhadap kebun anggur yang belum saya buat? Dan pada penghujung dunia, Tuhan akan berkata, apa lagi yang saya boleh buat yang saya belum buat? Dan kita tak ada alasan. Tuhan sudah sungguh-sungguh hantar orang. Tetapi kalau kita masih tidak mau ikut, terpaksa dia terbang. Dan kamu tak boleh salahkan Tuhan. Apalagi yang saya boleh buat, Tuhan. Saya sudah hantar anak saya. Dia sudah diseksa, dia sudah disalibkan, dan dia sudah mati untuk kita. Apalagi yang saya boleh buat, Tuhan berkata. Semua sudah saya buat. Kamu masih tidak mau. Okay. Okay. Paham variable itu? Okay. Ada apa yang tak puas hati?
kurang faham. Kan ada orang cakap kita keluar. Apa? Ya, faith. Ya, kita diselamatkan melalui iman kan. Kita tak perlu buat apa-apa. Okay. Kalau tanya macam mana kita selamat, percaya saja. Kalau kita kata, kamu tahu ada satu cerita, ada 2 orang, mereka masuk ke surga. Masuk penjaga di depan sana berkata, oh tak boleh masuk. Beritahu saya, kenapa saya harus mengizinkan kamu masuk? Dan orang itu berkata, saya telah menginjil kepada seluruh negara dan hampir semua penduduk yang terima Yesus disebabkan saya menginjil. Okey, malaikat itu berkata, baiklah, itu equal 1%, masih ada 99% syaratnya. Apalagi yang kamu buat. Kayak dia kata, dia sudah habiskan satu hidup dia menginjil, itu cuma 1%. Dan dia tak dapat. Datang seorang lagi, kedua. Malaikat kata, oh, tak boleh masuk. Kenapa saya harus izinkan kamu masuk? Saya berkata, saya tak ada apa-apa mau dibanggakan. Saya cuma terima Yesus sebagai juru selamat. Oh, silakan masuk. 100%. Yesus itu terima kematiannya. Itu saja. Segala apa yang kita buat itu, walaupun kita usaha baik mungkin, ya adalah seperti kain kotor kata Tuhan. Okay. Dan tak guna. Percaya, faith in Christ. Itu saja yang membolehkan kita selamat. Okey. Balik pada soalan ketiga tadi. Faith without works is dead. Faith. Kita kata kita percaya. Without work, apa maksudnya? Kamu percaya Yesus adalah juru selamat. Berarti kamu terima ia sebagai juru selamat. Itu sudah cukup. Okey, tetapi yang seterusnya itu yang penting. Kamu sudah selamat kan? Kamu sudah selamat. Seperti pencuri di kayu salib. Seperti pencuri di kayu salib. Apa works dia? Faith. Dia percaya kan? Dia percaya kan? Tetapi apa work dia? Apa works dia? Dia masih di kayu salib. Dia tak dapat buat apa-apa kan? Tetapi dengan kan dia sudah selamat, dijanjikan kamu akan di surga. Dia sudah selamat. Dia tidak lagi, hidupnya sudah berubah. Dia sudah selamat. Hidupnya dia sudah selamat, berarti dia mengizinkan Yesus berkuasa dalam hidup dia. Nampak ke perbezaan di sana lagi. Sudah nampak perbezaan. Dia tidak lagi mengejek Yesus. Sebelum itu dia mengejek Yesus. Sebelum itu dia mengejek Yesus. Di Matthew, kita buka Matthew.
Mungkin 27. Ayat 44. Mungkin 27 ayat 44. Coba baca. Bahkan penyamun-penyamun yang disalibkan bersama-sama dengan dia berjalan yang demikian juga. Penyamun-penyamun yang disabitkan bersama dia. Enggak, kamu baca dalam English. Even the robbers who were crucified with him were in the same way. Even the one robbers, ingat S di belakang hujungnya. Even the robbers. Apa maksud robbers? Even the robbers. Penyamun diulangnya. Berarti doa-doa itu mengejek dia. Tetapi setelah dia lihat Yesus, dia di sana, dia perhati Yesus dan dia sedar Yesus itu jauh selamat. Dan dia berkata, Tuhan, apabila engkau tiba di syurga, ingatkan saya. Dia berkata, sesungguhnya saya beritahu kamu hari ini, engkau akan bersama saya di syurga. Sebab dia percaya. Okay. Yesus, itu yang Yesus inginkan. Dia percaya. Dia kata, engkau akan bersama saya di syurga. Dia pun sudah selamat. Apabila dia sudah selamat, dia mengizinkan Yesus berkuasa dalam hidup dia. Dia tidak lagi mengizinkan. Hidup dia sudah diubah. Dan itulah maksudnya. Dia ada faith. Dan faith itu selamatkan dia. Hasil dari keselamatan itu, dia hasilkan works. Dia ada faith. Dan dia menghasilkan works. Dan itu yang faith. Yang betul-betul faith. Faith without works, kalau dia kata dia percaya, kalau dia tidak menghasilkan works, it's dead. Itu faith yang palsu. Jadi kalau kita percaya, kita akan selamat. Dan Yesus berkuasa dalam hidup kita, dia akan ubah. Dan itulah faith yang hidup. Ada soalan lagi? Oke, Remy, ada apa mau ditambah? So, rasanya untuk variable malam ni dah kira lah. Okay. Cuma macam yang kita belajar, work kita itu menunjukkan iman kita lah. Okay. Work itu akan menunjukkan iman kita. So, work tu hanya datang bila kita betul-betul ada iman kepada Jesus. Okay. Dan kalau kita perhati di itu, ada juga cerita di mana Jesus deny orang yang Jesus kata aku tak kenal kau. Sebab walaupun mereka buat pekerjaan, so pekerjaan tidak menyelamatkan kita. Even kita tahu rich yang dulu pun tak selamat sebab dia buat pekerjaan. Bagi saya, seseorang Kristian tidak berbuah bila dia mula reject
Roh Kudus lah di dalam hidup. Okay. Blasphemy toward Holy Spirit adalah satu-satunya pelanggaran hukum yang Tuhan tak dapat ampuni. Dan pelanggaran itu sebenarnya yang membuat kita tidak berbuah lah sebenarnya. Kalau kita mereject Roh Kudus. Kita lihat dalam parable tadi, parable itu menunjukkan kasih Jesus yang begitu indah. Di saat Bapa ingin mencantas pokok ara, tetapi Jesus sebagai tukang kebun, dia menjamin kita menjadi peguam bela. Dia kata, bagi tempoh lagi, saya akan baca. Jadi, Jesus sentiasa berusaha di dalam hidup kita untuk menghasilkan buah di dalam hidup kita. Kita tak mampu hasilkan buah sendiri. Sebab macam Uncle Alec katakan tadi, umpatan baik kita seperti kain buruk lah. Itu yang saya sendiri katakan. So, jangan kita fikir perkara yang baik kita buat selama ini adalah datang daripada kita. Tapi sebenarnya datang daripada Roh Kudus. Roh Kudus yang kita mendengar apa yang Roh Kudus katakan kepada kita dan kita lakukan. Sebab tu Jesus katakan pada Peter, saya lupa cerita mana dia katakan, sebab apa yang kita buat tu sebab Roh Kudus yang bekerja. So, Kristian yang berbuah, jadi dia adalah Kristian yang mendengar apa yang Roh Kudus katakan. Itu yang dimaksudkan bila kita percaya, kita actually acknowledge Jesus lah untuk kehidupan hidup kita. Saya sharing hari ini sudah tiga lah tadi. Itu sajalah. Okey. Terima kasih Remy. Boleh dapat tambahan. Okey. Tadi Remy ada kata ialah Roh Kudus itu hidup kita dan dia yang bekerja menghasilkan. Kita mengizinkan Roh Suci itu berkuasa hidup kita dan itu membuktikan kita sudah selamat. Okey, saya rasa itu jelas. Dan kita menutuplah. Remy, kamu berdoa. Okey, boleh. Mari kita berdoa seperti dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang berada di kerajaan syurga. Pada saat ini Bapa kami layakkan puji dan syukur kepada Engkau Bapa kerana nama Engkau layak dipuji. Kami bersyukur Bapa kerana pada malam ini kami boleh datang untuk mempelajari firman-Mu. Kami percaya Bapa kepada setiap yang hadir pada malam ini, kami telah membenarkan Roh-Mu bekerja di dalam hati kami dan datang bersama berkumpul untuk mendengar firman-Mu. Terima kasih Bapa atas firman-Mu yang indah. Pada malam ini kami telah belajar tentang perumpamaan pokok ara dan kami telah melihat bagaimana Engkau telah dan betapa Engkau amat mengasihi kami Bapa. Kami ingin terus memohon campur tangan-Mu di dalam hidup kami Bapa, agar semua baja, cahaya matahari, hujan yang kami terima di dalam hidup kami akan menjadikan kami seorang Kristian yang berbuah. Bukalah pintu hati kami Bapa, agar kami sentiasa menerima kehadiran-Mu Bapa. Bapa pada saat ini Bapa, ketika kami ingin kembali Putus. minggu yang baik ini Bapak, kami akan hari yang indah, kami berdoa dan mohon agar
Itu berdoa bersama dan menjadi imam sama. Saya doa bersama ini dan kami mohon dan mengalir Yesus Kristus bersama kami. Amin. Apa ya kalau Okey, boleh. please stop the door. Boy. Para Mami. Okey, good. Ni